Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi sama Riza di sini dan di video ini saya akan nge-review ngetes gergaji JetCut dari Haston ProHex. Gergaji ini adalah gergaji 3 mata yang mata blade-nya itu non harden, tidak diperkeras, nggak hitam warnanya, nggak kayak gergaji yang sudah ini saya tes selama ini. Tapi gergaji ini benar-benar enak banget. Saya pakai buat motong balok kayu 6 x 12 cm. Tadinya ini 4 meter, udah saya potong jadi 2 meter 2 meter dan ini adalah potongan yang kedua. Di sini saya potong dari sisi yang 6 cm-nya dan untuk start itu gampang dan pada saat motong rasanya smooth banget, nggak ada hambatan sih kayaknya ya. Dan mata blade-nya ini bilahnya ini rasanya tidak dombrengan, kokoh, walaupun dia tidak terlalu tebal ya. Dan ini nggak terlalu banyak membuang kayu. Ini juga serbuknya ini termasuknya halus ya, walaupun masih ada yang lebih halus. Biasanya nanti halusnya tuh kalau pakai gergaji yang buat belah cepat, tapi dipakai buat potong tuh potongannya biasanya halus. Nah, di sini ini potongnya cepet banget menurut saya. Dan yang bikin saya agak kaget yaitu smooth banget motongnya tuh, kayak nggak ada hambatan, nggak ada resisten gitu, langsung sakit udah mau selesai aja. Dan di tangan ini jadinya nggak capek. Pokoknya ya ini perlu dibandingkan sih, karena ini adalah kayu pertama saya yang pakai buat ngetes gergaji ya, yang proper nih, kayu kering ya, pakai buat motong tuh enak banget. Nanti saya akan tes dengan gergaji yang sudah yang saya bilang bagus. Kemudian nanti kita akan betulkan atau bandingkan gitu ya, supaya teman-teman bisa dapat price to performance yang paling oke. Jadi biar tahu mana yang best performance, mana yang best value, oke? Yang di middle itu yang susah nyarinya. Nah, sekarang di tes kedua saya motong bambu. Ini bambu yang udah biasa dipakai buat tes-tes sebelumnya, nih adalah bambu sisa. Jadi termasuk comparable ya dengan tes yang lain. Gergaji ini kalau dipakai buat motong bambu sih ya, agak kegelincir dikit pada saat awalnya, tapi kalau udah masuk dia enak banget pakainya. Mantep lah. Ini harganya nggak terlalu mahal sih kayak gergaji ya. Oke, mantep lah, apalagi pas lagi diskon nih, gergaji ini luar biasa nih, mantap. Nggak perlu sampai 100.000, 120.000 ya buat dapet gergaji bagus ya. Ini gergajinya top lah buat harganya. Dan buat performance-nya ini antara BS value sama BS performance, cuma nanti harus dibandingkan dulu, ingat ya, karena ini adalah kayu baru pertama kali saya ngetes pakai kayu ini. Nanti akan saya bandingkan dengan gaji yang lain, insya Allah ya, kalau sempat mungkin Sabtu Minggu, nanti weekend baru bisa. Dan pada saat pakai untuk motong bambu ini, pas udah masuk males gitu, enak, cepet banget motongnya gitu. Oke, mantap lah. Di sini saya tes lagi motong bambu yang sama, sisi bagian geser dikit. Nah, ini sama feelnya kayak yang tadi ya. Ini saya udah agak-agak hati-hati, jadi kegelincirnya nggak begitu banyak ya. Pokoknya mantap lah. Ini gergaji karena tidak terlalu mekar dan mata bilahnya itu ketebalannya pas ya, jadi nggak gedombrengan gitu, nggak terlalu kaku gitu ya, enak. Pokoknya enak deh. Pokoknya mantap lah. Tapi nanti akan dibandingkan dengan gergaji yang selama ini saya udah bilang masih ada sih gergaji lain yang nggak kegelincir ya, kayak Bahco AP06 tuh pas lagi pakai motong tuh nggak kegelincir. Itu gergaji yang spesial banget dan nanti akan kita bandingkan. Hasilnya kayak begini kurang lebih. Tadi pas sudah nyampe mau habis kejepit. Dan juga sama ya kayak gini. Sebenarnya sih dia rapih sampai ngejepit. Oke, saya jadi mau bahas tentang feel-nya ya. Gergaji ini rivetnya bagus ya, kuat, nggak koclak atau goyang sama sekali.
Lalu pada saat dipakai dia nggak gedombrengan ya, kan ada tuh kayak gergaji lain ya, pas dipakai tuh pas sudah masuk tengah breng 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 gitu, bergetar banget. Nah ini enggak. Kemudian berhubung 3 mata jadi makanya minim tenaga bisa dibilang, dan motongnya ya sepanjang saya motong tadi ya sih cepet sih. Ini udah potongan kedua karena tadinya nih kayunya 4 meter, saya potong 2 kali. Oke, gitu aja sih. Ini smooth banget menurut saya, feelnya enak. Jadi gergaji jet cutnya Stone Pro X ini ya, dia itu buat motong cepet. Ini pokoknya feelnya enak lah, nggak ada hambatan sama sekali. Lalu untuk motong bambu pun oke, asal udah bisa masuk ya. Tadi sih sempat pleset dikit, itu wajar, tapi ada gergaji lain yang bisa lebih mudah untuk memotong bambu. Terus untuk memotong kayunya menurut saya bagus sekali, mantap lah. Dan ini itu matanya nggak aden, jadi bisa dikikir relatif lebih mudah. Oke, gitu aja sih review dari saya untuk gergaji Stone Pro X Jet Cut ini. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.